Aru aji la din te manu khan bishi comment kuri thake, takhan najane kinika kuribo koina. To step by step mohan enika alag alag kisim kisim bemar laga treatment khan apni khan ke hikai dibo, kinika kuribo lage koile. Apni laga sinus hobi, migraine hobi, matha bikha hobi, ene dizziness feel kuri thake, ya manu khan la breathing problem thake, khasi khan thake na, etu khan karne kinika etu treatment tu kuribo, full video bhal para sabo. Pani ase, aru etu bhitor te moi ene natural ghas laga ekta tukra use kure, aru etu piche te moi manu khan ke etu steaming kinika kuribo, etu treatment kura piche dikhai dibo. Plain kapra ekta loi lobo, loi kena yate patient ke enika dikhai dibo. Bhitor para kapra tu dhuribo. Enika dhuribo, bhitor side. Dhuri na piche te etu steaming, gorom steam ase, paste. Steam lobo, face steam lobo, 3 to 4 minutes only. To sathi bandhu khan, moi apni khan ke dikhai dibo, manu khan bishi comment kuri ase ki etu mouth ulcer khan thake, mukh te ghao ulai na thake, taste napai koi. To etu pata tu bhal para apni sai lobi. Etu jasmine flower laga pata ase. Etu moi apni khan ke yate kagos te dikhai dibo. Etu jasmine laga pata ase de, etu jasmine laga phul enika ulai. Apni khan ghor usor te bi pai jabo. To etu ki kuribo lage koile, apni etu olop pata na, enia na, olop pata ulai na, mukh te ene 3-4 minute chabai kena etu thuk phelai dibo lage, nakhabo lage de. To mouth ulcer, mukh te taste napa, ghao ulai thaka khan bhal hoi jai. To manu khan bishi gastric thake aru digestion system bhal para kam nokore. Natural home remedy moi aji hikai dibo apni khan ke. Kenika etu dawai tu ghor te apni khan banai kena nijor ke treat kuribole paribo de. Etu khan bishi important ase, moi sob hikai di ase, morom para hiki kena nijor bi apni ek duijon ke modot kuribi. To moi la yate naile bi hoi jabo. To sobse poila apni ki kuribo koile, etu apni sabi dukan te apni kinise koile jeera to pai jabo. Jeera to dikhibole enika ase, sai lobi. Cup te, to etu jeera apni khali enika cup te 1 chamuch halise koile, tate khali kala nimok, black salt tu apni dukan te kinibole pabo enika de. Kala nimok tu apni jeera example iman halise, to kala nimok tu ete apni iman olope halibo, matlab half teaspoon halibo. Olop hali dibi, komti halibi. To etu duita enika milai kena adha glass pani de, adha glass pani, ene adha cup na pani tu milai kena thik pura boil kurina bhat kha pichete khai dibo. Gastric hobi, digestion problem hobi, pet biya thake, pet bikhai thake, etu khan karne best ase. Rati nagumai kena khaile, naguma agete khaile bhal. Din te ek bar koribo. 3-4 din kurina sabi, bishi aram. Bishi hudi thake, joint pain hobi, theng bikha, shoulder pain, komor bikha, kunba la pigmentation thake, kunba laga acne khan thake, allergic khan thake, gao te ghamusi khan ulai kena thake. To etu khan kenika ghor te apni khan thik kuribo? Etu ghor te kenika thik kuribo koina moikhan home remedy YouTube te di thake. But aji la din te ete apni khan bhal para sai lobi. Etu ke ela kiri potli bi koi dei, aru podi chil bi koi. To kisim kisim naam ase. Etu te moikhan ki ki dhali kena ase koile, ete apni eri puka pata dikhibole pari ase, lemon pata dikhibole pari ase, mustard oil dikhibo pari ase, turmeric dikhibo pari ase, aru neem pata. Etu khan sob eke logote milai kena apni mitha tel olop karai te dhali kena, karai tu mocha nahobo lage, sapha hobo lage. Olop karai te tel dhali kena etu pichete etu ke bhaji kuri kena, but etu bi half fry kuribo. Sabi, etu moikhan banai kena ase example. Etu bana pichete cotton laga kapra hobo lagibo, suti laga kapra. Etu hoi kena ete moi eneka bon kuri di ase. Etu bon kuria pichete etu ke bhal para tight kuribo. Bhal para eneka tight kuri dibo, bon kuri dibo. Aru ekta rosi para eneka first te one round kuribi, ekta round. Pichete etu eneka bon kuribi. Etu bon kuribi, bon kurina eneka kuribo, round. Round kuribo. Round kurina etu eneka bandi dibo. To apni la potli tu ready hoi jaise. To etu massage tu kinika kuribo, etu para moi etu hikai di ase. Sabse pehla apni karai tu olop sapha hobo lage. Karai tu sapha hoi kena apni etu ke gas tu komti flame te kuri dibi. Pichete etu karai tu rakhibi. Rakhi kena olop gorom hoise. To etu moikhan la to etu ayurvedic tel ase, but apni mitha tel bi use kuribo pare. Olop dhalibo, ek drop, dui drop dei. Olop dhali dise, dhali kena etu potli tu etu yate rakhibo dei. Tin bar ghurabo, one, two, three. To etu gorom hoi jaise, gorom tu check kuribo dei. Apni lobole pare ase, keneka bacha ke dudh tu moikhan gorom check kurina, thanda check kurina khilai, eneka apni etu gorom tu test kuribo. Gorom tu check kurina manu example tai la neck bikhai ase. To sabse pehla apni eneka aste aste para maribo. Ekbar marise, etu pichete slide jabo. Etu slide jabo, etu para namabo, etu para slide jabo, etu para uthabo. Eneka na, kote bikhaile bi, apni laga shoulder pain, neck pain, joint pain, ya knee pain, ya backbone, back pain, kote hoile bi apni etu para kuribo paribo. Aru fat, manu belly fat komti kuribole mon hoile, etu gorom kuri kena moikhan belly te thik para malish kuribo, every day once in the morning, bhat nakha age te. Eneka apni 3-4 din kuribi, apni laga etu khan bhal hoi jabo. Hello. Sabi, moi 4 sal pra etu khan kam kuri ase. Moi bi bahar te iman poisa phelai kena, puri kena, hiki kena ahise to. Moi hiki kena, ekla hiki kena, moi lukai kena rakhi ase koile etu alag kotha. Moi kiman pare apni khan ke moi 2 sal Sobima village te, 2 sal moi manu khan ke donation te kuri thakise. Sob manu jane, sob manu dikhi ase moi ki kuri na ase, moi la video khan te jai kena sabi kote bi. Apni kuntu bosti lage ase tate church te bi hudibi. Ete pra moi iman dur dur, hajar hajar lakh lakh khorcha kurina moi Zunheboto hobi, Kiphire hobi, Tuensang hobi, Longleng hobi, Mokokchung hobi, moi la pura staff khan ke loi jai kena church la naam pra free pra treatment kure. Hudi sabi, church pra free pra treatment kure. Manu khan ke hajar hajar manu ke line thake. Morning pra sham tak moikhan treatment kuri thake. 1 taka bi na loi kena. Church khan laga naam pra free pra kure. But moi la etu jaga te to moi to poisa lobo to, moi la dam lobo to. Moi bi manu ase to, treatment kure na manu ke. To kinika manu khan hoile bi khushi na pai. Are Sobima village pra kile aise, tate pra kile jaise. Moi independent man ase to, khushi pra, khushi ase to manu. Moi la marzi moi kote khulibo. Moi Sobima te khulibole mon ase, khulibo. Ete khulibole mon ase, khulibo. Etu to mati malik aru mohan la kotha ase to. Apni khan to tate tension lobole mon nai to. Kam nai to. Moi apni khan ke ki pare ase, apni bikha ase, moi dawai khan sob apni ke hikai di ase. Kunba manu ke jai kena kobi to, kun bi nahikai, lukai kena rakhe manu. Nahikabo, etu mohan nahikabo, lukai kena rakhe. Ami lukai kena narakhe to. Ami la sob video te jai kena sabi apni khan. Are moi eku bi nai, dukhiya manu ase. Thakia manu bi nohoi. Hoile bi ki ki hiki kena ahi kena Naga manu khan karne kam kuri ase. Kuri ase sabi. 10 taka hoi, 10 taka moi kha ase. But 20 taka moi phelai bi ase to. Nagaland te na moi la mati bari ase na kiba. Manu khan karne kurina di ase. Ina to government support nohoi moi la. Kun bi ina kore moi ke kobi. Apni khan jani kena ase koile apni bi kuribi na. Moi apni la Naga manu khan ke loi kena kam kuri ase. Duijon ke moi hikai di ase to. Kote kote jaile bi moi etia apni ke bi hikai di ase etu video te sabi. Are apni kunba dukh pai kena ase, apni kiba ase, moi ke kobi na, apni treatment lobole ahe, moi la treatment to dam ase. Hoi, treatment nakora agete moi dam milai to. Apni lobole hoile lobo pare, nalobole hoile nalobo to. Eneka ase to, apni ke jabardasti apni etu poisa dibo lagibo, eneka nohoi to. Hoi, etu moi talent hiki kena aise, moi kam hiki kena aise, manu, sob manu bhal hoi jabo, eneka nohoi. Moi apni khan bi moi la video te sai thakibo, moi kiman dur dur pra jai kena moi dawai ane. Gujarat hobi, Rajasthan hobi, Andaman hobi, kote kote moi bahar pra dawai khan ani na moi treatment kuri ase manu khan ke. Moi la dawai bi moi ja aha la bi bhara jai to. Moi rent bi terai to jaga laga. Moi duijon khabo, bhat kha la manu bi pale to. Etu khan bi moi sabo lage to. Etu pra morom pra jealous nokuri kena. Apni khan eneka kiman manu khan ase Hornbill te eneka negative comment khan di kena ase. Jodi eneka comment khan jai thake koile moi etu clinic tu bon kuri dibo. Aru Nagaland chari dibo. Nagaland, moi Assam te tu moi bi ghor ase to. Moi tate jai kena moi khulise koile apni khan ete pra tate dur hoi, 10 jon manu to moi ke dikhibo napara manu ase. But 20 manu moi ke dikhibo para manu bi ase. Moi ke khushi pa manu bi ase. Etu khushi pa manu khan ete pra moi la Assam te ahibole takhan bishi khorcha jabo aru dukh pabo. Aru apni la Naga manu khan hikibole naparibo. Apni khan dukh pabo. Etu pra moi kiman pare ase moi ete thaki na apni khan hikai di ase. Hikibi na, moi hikai di ase. Moi ki kuri ase etu moi apni ke bi hikai dise. To apni khan nijor bhal pra etu focus kuri na etu bhal pra sabi, janibi. Aru ek dujon ke modot kuribi. Etu he ase. Thank you so much. Aru bi modot to eneka lifetime kuri thakibo moi kote thakile bi. Manu ek dujon ke jealousy nohobo lage. Manu ke ek dujon ke manu ene biswas kuri na ek dujon ke morom baji. Manu to kiman lakh lakh bi manu khan dukh pai kena phelai kena ase to kunba kunba to. Kunba kunba America, Delhi, Mumbai jaile bi bhal nohoi kena ase to. Kunba to bhal manu thaki na bi muri jaise, eneka bi ase to. But moi etia kam kuri ase, moi kam jani ase, are moi la khushi pra moi etu kam kuri ase, moi kagos ase, license ase, moi sob ase to. Ene misa misi kuri la nohoi to. Etu pra please ek dujon ke eneka morom kuribo janibo lage. 10 jon manu jealousy ase, 10 jon manu moi ke bishi biya biya comment kuri ase. Itu moi biya pai kena mon dukh pai to moi. Moi Nagaland te eku moi mangia nai to. "Oi, moi ke 10 lakh dibi, moi ke 5 lakh dibi, moi ke itu dibi, utu dibi," moi koa nai to. Moi la side pra moi ki pare ase, moi free medical camping. jaga te jai jai kena moi sai ase to. Apni Tuensang Church te hudi kena sabi, Yimkhiung Church te, Kohima te hudi kena sabi, apni Mokokchung te Cricket Federation tate hudi kena sabi, apni Zunheboto te jai kena fellowship te hudi kena sabi. Etia bi aro jabole ase. Pungro te jai kena Pungro Town Baptist ase, Longleng Town Baptist ase, ta pastor khan ke hudi kena sabi, kiman manu sai, kiman donation ahe, etu khan bi moikhan ek duijon ke modot baji kure to. Moi enia kamai ase enia nohoi. Ete para moi 2 taka kamai ase, tate moi 3 taka hali bi ase to. To please, jealous nokori na, positive thakibo, aru negative ase koile moi la ki, moi to eku najai to. Moi ete mon dukh ase, manu khan moi ke sabole napare na ase, moi ete para jai jabo. Moi jai kena moi Assam te khuli dibo. Moi khulibole pare to, kam jane ase, kagos ase, moi kote hoile bi khulibo paribo.